Rong bari mararapan siksidul laputhak kacitan cimumame kangni. Donsuri konstituensi kaparlo rong barim dordoli atwal arong along. IPHRC Donsuri CC aru atumpen siksidul aron alam aputhak raratumpen cerok tokame kangni. Labangso may Donsuri IPHRC CC aru may phu Mohan Singh Tokbi pen may chariponsi chunbang jirsong tisopen alhi pachinipon. Lapen may kipa alam the Biren Singh signal ahin pen jaipon. Laso may long alhi sarpo aman pen IPHRC tiripi amephu jai kathal IS retire chetong tu. Lapen IPHRC lumbajong CC amephu David kathal anpata penang an IPHRC Donsuri aru klembang phubang phi lapen rong barim arong arat atum chetong dunsi siksidul aron alam aputhak chethan chimum ponthu. Anparta siksidul aron aputhak ko anthema lapen koma phansi India lo along siksidul kejok pon nangkokma lahayalam the jai ka tha IS retayal mate IPHRC tiripi amei phu hin pen siksidul aputhak ni tum chethan je parelo longlo mati ning tampik ini lepengela siksidul ateng pen kulate biri tum longle amalli kela karbi tum hello nasi la siksidul mene koteta kichini nang sot la so siksidul biri tum hanang than kela sar jai ka tha hello la si alang li accredit hepik karbi long en sihil pen dimahasau la dimahasau pulo la pengke borulen sar pengke ha nongke Tripura anta alang li Hanam lo, langsung siksidul putak. Apa yang la BJP tungke siksidul ke putak jab nahi tahu, langcing lu ledat nahi tahu, aso cingci tidak nahi tahu, ter eng nahi langsung si ipu. Tanon bang ke siksidul kitab kinam tegen long lo pusi bang tum cethan hai, asi latum ta thek po, langsung siksidul kitab jong si alang tum lang Charlie pulute latum ta thek pa hai po. Nasi la siksidul ateng pen pulute Karbi long autonomous council election ke dake karbi patribal tusi bhutjok longchok di lapendak separate bhutalis ke nam prabjin pen ke selam ke nang sot lapujo lapen ke la ke angtan pen ke wang ke che so tum bhutang thurun long le bhutang jok long le ladak pen ke ladak non ki wang ji MLA election da la ke che so tum candidate ba ke che so tum bhut nang thurun long le dak mang ke candidate punang cekro long le dak okol tribal tum ba karbi tu wa ji la MLA candidate ke akaprek angtan pen ki wang ke che so tum ke dak MLA candidate ke man long le itu jongsi la tum bacan pamandat butel la bang ke che song ma ke akhirin tangrak ji te kewang jelang MLA klik oh la dak ke plus bom la kidam tai le sonda 10,000 ni tum nang ratum nang pilo ani kang sampen la si rat pan suri akero pilo don suri rat pan la si plus bom la puyo la bhud bang ke hedi la non bang ke mane ijili pen hai dat pudak pen bang ke dak bang pinya mai long ke alhi sarpo mamon ni alhi sarpo ni tum kaching hon sar jay kathar IS retired alang linang cetong nulo la pen ke women wing secretary kakurong pipi nang cetong nulo la pen ke dipu LA secretary of law Rup Singh hi nang cetong dun la pen ke kaprek youth atum nang cetong nulo pen ke la women wing itum nang cetong nulo la pen rong arat la pen kaprek kopte tum dak nang cetong dun iglo